Patrymau, Cymraeg. Wythnosol. A. Dosbarth Myros. Pa siap ydy hwn? What shape is this? Triongl ydy hyn. This is a triangle. Triangle. Diolch. Patrymau. Seren. Sgwalach. Dosbarth Gwynfi. Dosbarth Argoed. Ble oed ti'n byw? Where do you live? Dwi'n byw yn I live in. Dwi'n byw yn Llanhawen. I live in Llanhawen. Dwi'n byw yn Llanhawen gyda fy mam a dad. I live in Llanhawen with my mum and dad. Dosbarth Dan y Gwaeg. Ydy hi'n bwyth? Is it hot? Ydy. Yes. Nac ydy. No. Ydy, mae hi'n bwyth? Yes, it is hot. Nac ydy, dydy hi ddim yn bwyth. No, it is not hot. Boeth. Oer. Sych. Wlyf. Chweri. Braf. Dosbarth Coed Bychan. Wyt ti'n gwisgo siaced? Are you wearing a jacket? Ydw. Yes. Nac ydw. No. Ydw, dwi'n gwisgo siaced. Yes, I'm wearing a jacket. Nac ydw, dwi ddim yn gwisgo siaced. No, I'm not wearing a jacket. Siaced. Het. Scarf. Cot. Siwmper. Menig. Pola!